Sin embargo, existen diferentes tipos de Glock, cada uno con pequeñas variaciones en su nombre como Gen 3 o Gen 4. Estos pequeños detalles representan las diferentes generaciones de Glock. Al igual que otros productos que evolucionan a través de diferentes generaciones, las Glock también presentan mejoras y cambios que no siempre son evidentes a simple vista. En algunos casos, estas diferencias pueden ser sutiles o incluso irrelevantes para algunos utilizadores. Sin embargo, en otros casos, estas modificaciones pueden marcar una significativa diferencia en el rendimiento y la experiencia general del arma.